Un premier slam en cet après-midi du 22 août de l'année 2003, sous le soleil qui brille sur les foules tassées, dans le labyrinthe des rues étroites et des places du festival de théâtre de rue d'Aurillac. Sur une place où nous sommes, dans une foule qui se presse, entourée de hautes bâtisses en briques et en bois, un premier slam, c'est un frisson intense dans tout notre être à l'appel de notre prénom, comme des ondes de choc qui renversent. Un premier slam, c'est sortir du fond de l'ombre. C'est un public d'où nous sortons dans le chaos, comme si nous quittions une forteresse. Un premier slam, au travers de nos perceptions, ce sont des bâtisses en briques et en bois qui vacillent, l'angle d'un trottoir en béton en guise d'estrade, qui tremble sous nos pas lourds comme du plomb. C'est tout le public devant nous qu'on ne voit plus et qu'on entend murmurer comme le vent du sud. Un premier slam, c'est le public qui s'accroît et qui se fige comme la mer après l'orage. Un premier slam, c'est le trac qui nous envahit. C'est notre voix vague qui décline sur un micro, comme l'écho qui s'éloigne dans le fond d'un puits. Un premier slam, c'est notre univers poétique sur nos pages qui tremblent comme des vagues, dans nos mains où se reflète toute notre existence, qui semble n'être rien qu'une illusion. Un premier slam, c'est le trac qui nous inonde. C'est tout le soleil qui s'éteint et qui s'effondre. Et c'est tout l'univers qui sombre dans l'oubli. Ce sont des points de repère qui s'effacent, ce sont des certitudes qui se brisent, des croyances qui partent dans le néant. C'est la raison qui vire à l'irrationnel, comme un chevalier dans une armure fissurée, dans une forteresse au rempart tout lézardé. Un premier slam, c'est se sentir submergé par le flot des abysses pendant qu'on perd pied, c'est stopper notre lecture au fond du vide et se dire qu'on ne redémarrera plus au fond de l'immobilité et du silence. Un premier slam sous le ciel pesant et sombre, c'est croire qu'on ne dira jamais nos dernières phrases, alors qu'on y parvient soudain au bout du vide, après avoir, derrière l'horizon du trac, traqué au fond de notre conscience jusque dans notre inconscient, le sursaut d'une volonté insoupçonnée, comme l'éclat lointain qui parvient d'un astre éteint, ou comme la rose qui sort des sables incandescents. Un premier slam, après notre dernier mot, concluant notre lecture longue comme un siècle, c'est entendre soudainement s'élever du public un vaste crépitement d'applaudissements, comme la pluie compressée dans du feuillage. Un premier slam, pendant l'applaudissement, c'est comme un personnage totalement sonné, que nous sortons de scène comme on quitte un ring, comme un météore errant dans la Voie lactée. Un premier slam, c'est se sentir très léger, comme un plongeur revenu à la surface claire. Un premier slam, sous le ciel étincelant, c'est se fondre de nouveau dans le public qui se fige comme on se réfugie dans une citadelle. Un premier slam, ce sont ensuite nos amis qui entendent nos impressions pleines d'apaisement, d'avoir pu partager notre monde poétique sous le ciel débordant du soleil de l'été. Un premier slam, c'est partir explorer des univers inconnus comme Ulysse, c'est plonger au fond des ténèbres comme Orphée, ou s'élever dans les clartés comme Icare. Un premier slam, dans le temps qui se fixe, c'est oser entr'ouvrir le grand portail qui s'ouvre sur les mondes en floraison blanche de Morphée, où nous prenons poétiquement la liberté de rêver notre vie ou de vivre nos rêves, dans l'après-midi du festival d'Aurillac, en ce vendredi 22 août 2003. Merci.